Halo Bogoro, Davin ingin memperhatikan gerakan hewan. Yang pertama gerakan kepala, meniru burung mematuk. Selanjutnya meniru ayam makan. Yang kedua gerakan kaki, meniru kucing berlari. Selanjutnya meniru bebek berjalan. Kuak, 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 kuak. Yang selanjutnya meniru kelinci meloncat. Yang ketiga gerakan tangan, meniru ayam makan sayap. Yang selanjutnya meniru kupu-kupu terbang. Yang selanjutnya meniru burung terbang. Terima kasih.